Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuj muaj ib tug niam laus es yuav coj ib tug noob xaum wb mus noj tas mij na. Es nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws ho caum caum peb mus thiab. Kuj hnov lawv cav cav hais tias lub hab tas mij ntawd qab qab no, peb yuav mus seb, peb yuav mus noj seb qab npaum li cas na. Ib tug hluas nkauj Hmoob Lauj thiab peb sawv daws mus noj tas mij ua ke os. Peb nyob hauv Phooj Txaj Vam no na, es peb tsis tau muaj tus hlub na, leej twg puas txaus siab no ces nrog peb pais noj ua ke os. Peb niaj hnub nyob li no tsis muaj hlub li os. Es nrog peb pais ua ke tau na, caij lub tsheb no pais os. Peb mus noj mas ib ntsis nej saib peb noj mas yuav qab heev li os. Nej sawv daws ho nrog peb mus noj tas mij ua ke na. Tus niam laus ntawm no kuj coj wb mus noj tas mij ces peb sib sib caum mus thiab os. Lub sij hawm tav su no tsheb coob coob tas zog na, vim hais tias tab tom yog neeg lawj los noj su teb ces tsheb ces khiav vij voog li no xwb, ho tej nav hias los kuj tab tom lawj ntawd los zawm zaws no thiab ces tsav tsheb ces maj mam xwb na, tsis zoo khiav tsheb ceev li os. Peb tuaj txog ntawm lub hab tas mij na, nrog peb mus ua ke na. Cov nyob hauv Phooj Txaj Vam no ces ho nrog peb mus noj ua ke thiab os. Wb ob tug no thiaj li nquag tuaj pem noj thiab thiaj nquag ua si rau ub rau no. Tau wb no ces leej twg ho es xom cai txog ho tiv tauj txog wb thiab no ces tau nrog wb noj ua ke txhua lub sij hawm thiab. Wb pais ua si qhov twg los nej ho pom thiab os, ho tau nrog wb noj ua ke thiab na. Ua tsaug nej sawv daws os, nrog peb mus noj tas mij ua ke os, sib ntsib ib pliag na. Nrog peb noj na, leej twg ho nyob ze no ces tuaj nrog peb noj thiab os, qab heev li na. Noj tas mij ua ke os. Noj na, qab tiag tiag. Qab tshaj plaws li os, yog hais tias leej twg tsis tau tuaj noj ntawm lub hab no tuaj na. Peb tuaj noj tib no xwb, yog thawj thawj npaj uas niam laus coj wb tuaj noj qab heev li na. Qab tiag tiag li, yog yus tseem muaj kiag ib tug phooj ywg nrog yus noj ua ke thiab ntshe tseem qab tshaj no ntxiv thiab lawm. Rau qhov yus tsis muaj leej twg nrog yus noj li, yus tuaj noj yus ib leeg no tsis paub yog leej twg kiag li, noj zoo nkaus tsis qab kiag li thiab. Yog hais tias yus tseem muaj ib tug phooj ywg ib tug hlub nrog yus noj ntshe tseem qab zoo ntxiv thiab. Qab tiag tiag thiab ho ntsim tiag tiag thiab na, kua muag ces teev yees na. Ob peb hnub peb mam ua coj noj nram tsev peb ua. Qab tiag tiag. Yog leej twg tau noj lawm no ces yeej txaus siab li na. Hais koj no lawv hais tias tas mij tab sis tsis yog tas mij, tas fawm. Tas mij tas fawm. Ub, qhia lub xuj ko mas zoo heev yom. Ntsim dhau os. Ntsim tiag tiag li os. Ntsim qab ntsim qab li os ntawd. Ntsim qab ntsim qab, nws zoo mas ntawd rov qab tuaj noj dua thiab os. Tab sis yog kom lawv txhob rau ntsim no, ntsim no mas ntsim thiab tab sis mas qab dhau. Kuv kib qhov tais taub no tib ntsim tiag tiag, kuv txhoov plaub, ib hnub ces kuv txhoov tau ib yam. Kuv txob, Noj kiag ces txhav kiag, noj kiag ces txhav kiag, thaub ces ces ces. Peb noj tag lawm ces peb yuav mus tsev na. Noj tag ces pais tsev lauj, noj qab tiag tiag. Lwm zaus tseem rov qab tuaj noj dua na. Pais lauj. Niam laus thauj kuv na. Niam laus kawg kawg tas zog ces nws thauj kuv na. Peb yuav mus ntawm no lawm puag pem na. Peb los txog ntawm no lawm peb yuav mus yuav ib lub lauj kaub coj mus rhaub dej na. Mus yuav ntawm lub hab 35 phav ntawm na. Xyov, peb tuaj txog ces ho tsis muaj lauj ces tuaj ncig saib lawv cov khau thiab lawv tej ris tsho thiab na. Wb pais lub hab pem toj pem saib puas muaj. Wb ho yuav pais ntawm no lawm puag pem mus xyuas seb pem lub hab pem nws ho puas muaj na. Vim tias lub nram no ces neeg yuav heev ces tag lawm na. Xyov puas muaj thiab as. Pem no kuj tsis muaj ib yam nkaus lawm thiab no na, ces ntshe tsis laib lauj kaub rhaub dej li na. Maj mam na, tsheb coob coob na. Saib ib tug niam laus lawm no, mas lawv qab los es, yog tias neb ua ntej ces neb kav tsij mus ua npaj ub npaj no xwb, lawv qab los ne. Aw, ua ntawd ces koj pais ua paj ntaub ib pliag koj mam li lawv qab los na. Es wb pais os. Tus niam laus ntawm no nws tseem yuav mus xaws paj ntaub nyob rau sab pem no ces wb yuav mus ua ntej na, ib chim nws mam li lawv qab los na. Pais ib pliag koj mam los na. Laib mas li ntawd mas pais koj. Peb twb mus los txog lawm ces peb los txog no tsaus ntuj lawm es coj nej cov niam cov txiv los txog txij no xwb peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na.